Ghetto kuza kusinga ekikopo basingire ezindi tiimu mwenda okutunga obubonero 20 obu baihire omu mizaano mwenda ei bazaanire barikusingaho emizaano mukaaga bakagwa amakazi emizaano ebiri bakasingwa gumwe kandi abo abateebire goolo 20 baabateebamu ishatu. Empaka ezi nizizaanwa abaseminariyo abarikushomera omu seminari egi. Nizizaanwa buri taamu kandi ogu gubaire guri omurundi gwa kataano okurugiirira ahari Rev. Father Kuruga Byamugisha ori Rector w'eishomero eri. Empaka ezi bakazitandika n'ekigyendererwa ky'okutunguura entaranta omu beegi. It is for our good, it is for the good of our community, tukyakyenda n'omutima gumwe kandi nimbasiima obwire obu tutairemu and everything we have put and to the seminarians when you see us do these things learn something you see people getting awards here even when they are not active footballers can you imagine people getting medals for morale boosting. Ni kikuru munonga kureeba ngu natwaza omu class natwashoma kwonka at least you identify yourself with a sport or a game ey'okukora ki? Ei orikuzaana. Bwanyima y'obusinguzi bwa Ghetto bakwatsiibwe ebiconco ebirimu emidaari, ekikopo hamwe n'embuzi.